Nta mariage ihari, nabivuze. Nimba ndi mushikawe ukunda nawe ukankunda, nta mariage ihari y'ubu. Reka ndakujyane kuruhuka nako bigenze, ni hatari wa mukobwa. Mbega gashasi siningorane gasha, pole pole. Basi banzurire, haguruka wihuye. We mana, ndagowe. Oya, fata mu kuboko gusa. Ni amahoro rero ngaha? Je ndameze neza, ni sawa nawe nawe? Shaje ni sawa, ndashima uko biri kose. Ndakubona nawe urazindutse. Cane asha, ubona nazindutse naburabiye mu ruhugi. Je ni hatari kabisa. Ariko rero burya hari icari kinzanye. Ninje kubaza ko ata Debora bari ngaha, burya umugabo we waramuntumye. Debora? Yego. Oh, Debora ari ngaha, gusa yasimbanye Constance kwa muganga. Aragwaye? Ibyo bintu niwe ukibimenya? Ukuri ntavyo narinzi. Constance yaragize ikibazo gikomeye, aragwaye. Ntavyo narinzi. Asha, aragwaye kweli. Okay, ndumva ntawe ndonka. Hatari. Ariko nyine niko mbajije Debora canke ukaba umutumwe, umugabo wa Debora mwahuriye he? Usigaye uba kwa Debora? Sha, ivyanje ni birebire, burya nibo bampaye indaro turabana. Ubu uba kwa Debora? Burya je umugabo asha yarantaye nyene, birakomera, ndahangayika, nca nsanga rero nisanze basavye indaro kwa Debora, umugabo we arayimpa. Mugabo basha ubundi bazabanya neza n'umugabo? Ati babanye neza? Reka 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 reka, urazi kurya kumva ko n'akagomba niko babanye. Oya reka. No kurarana ntibararana sha. Birirwa barashihana, bakarara barashihana ijoro n'umutaga. Je mbere narumiwe, babanye mu muriro Ko nyene udazima, sinzi ko uzopfuna heze. Francine, urabesha, ibintu vyo mw'isi ko bimeze ubu. Reka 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 reka, buraba bafise mu nzu, buraba bataye, usanga ingorane zitabura. Kiba ari Ngira ngo ejo igitanda. banjyanye. Reka nukuri ivyo tuvyihoze, nsubire inyuma ntanga ubutumwa. Oya, mbwira ahubwo nyene tuvyihoze nyene, kugira ngo umugabo ate umugore mwiza nka wewe. Hewe wisiga agafata usuko frema, yagiye kurondera abagore basa gute? Sha, ivyo reka tuvyihoze, ko nca numva umenga ibivumvuri biriko birandugamo. Oya, ariko amatare iyo umuntu avuze ko yera nta kosa aba akoze. Gusa namenyeye n'ibisanzwe. Mukuru, uri mwiza cane. Murakoze. Ahubwo reka ngende. Ugende. Bon, reka tujanirane gushika nawe. Ciao. Aho rero wewe urasharamye ngaho, uvunika kugwa na musaza wanje, urakanagaye, uragiye mu miti hirya no hino, urabaramye mu madiva ya musaza wanje, utazi ingene yamugoye gushaka kurogorwa nawe. Siyo niko ndabaza, waragiye ngaho urahiga imiti, uramuhereza musaza wanje kugira kurongore wewe, ntigikunda, azokurongora ari uko unyishe wewe, ugeruza n'umuti unyice, amuheze urongorwe nawe. Umukecuru w'umukecuru, oh, arabaye na pararize, abankwene kurongorwa na musaza wanje. Twebwe turaroga, twebwe bahuye ko turoga. Uramutwara umukozi icyo wumva ushaka, hama je nkuriho kwindura. Mugabo ico nakubwira cyo utuzi, mbega nkunyita umukecuru, ndinda ndamurogora, urabona ko nsa nabi gose ku buryo noburi yonja. Ikindi naco mbona ata myaka nkurusha, ugira ngo ukiri muto. Aha tworaba wewe nanje nindasomba uwundi. Wowe akarangamuntu yawe n'iyanje, usanga wewe warashaje, habongera kuvukana n'amawe mu myaka usanga mungana. Aha kazima noba mvukana na nyoko canke nkaba ngana na nyoko wawe, mugabo akaba yampisemo. Ni urukundo wese wumukundira, yarankunze, we ntaco uri buhitemo, kandi ntabwo nzomutera isoni. Urya kora ico ndamubwiye, nimba atavyo waruzi ico mvuze kibico, kuko urya ni mutoya wanje ari hasi. Hehe. Numva ata mwanya wo kuba ndaterana amajambo na wewe, reka ndakwihoze. Kazima wumva ko ari mutoyi wawe, hama wowe ukaba uri muto, ukaba uri umwana. Ko mama Ni mutoya wanje, ahubwo wamufashe ku ngufu, kuko urya ntiyabwagire ko arongora umukecuru nka wewe. Ari utujene tubangana nawe yorongora, pana umukecuru nka wewe. Nagomba ndakumenyeshe yuko amaso y'ibikere atabuza abavomyi kuvoma. Genda utanca ko gusa burigo barampagasha ko gusa. Karibu tena rero mugabo. Asha sitayo kweli, makuru y'iminsi twari twaheba. Nawe wari wamivye kabisa. Shasi je urabizi iby'iwacu ni kwa kundi nyene. Asha ntiducaruka. Naje maze iminsi ndushemo. Meze nabi sana sana. Nawe wari mu biki ko wowe ukiri umusore birakugora nka twe? Karya kazi kacu. Shampaka namwe ntikoroshe sha. Ingorane. Asha warumvise ko nagize ikibazo mugabo. Narabibonye kwera, ahubwo si kubimenya gusa, naranabibonye ko yagize ikibazo c'ubumuga. Niyo mpamvu ubona rero nabivuze nti asha niyo nkuru nshaka kubaza ko ntumyeko. Baye bonyitange mu manyama mbere ncumva ukinterefona navuga nti iyo niyo nkuru mpera ko kukubatsa. Asha ni hatari n'ukuri, narabonye ntibyoroshe. None ndakubatsa ko yabaye ikimuga, uzomutwara ikimuga uko jyanye n'ibyo mukobwa? Reka reka reka. Reka umuntu yabaye nk'uyu ngira nawuzi. Je naramwiboneye n'amaso yanje. Ni n'igitangaza, akaboko karahengamye ukuntu. Sindabitwenza ariko nukuri nuwomboha. Nawe wojana. Mbwa je no guhana ko umutwara nuko yabaye ikimuga, bazi ko naho mutari bwasezerane pasiteri ababwira ngo mubane mahege no mu magorwa, ko wari waramusezeraniye ko muzobana. Je no gusaba vraiment ko no guhanwa nk'umugenzi ko mutwara. Sindamwirukanye ngaha mugabo nawe notwara ngo nshire mu rugo nk'umugore wanje. Oyibaze ari wewe. Sipoza ko wewe uri jewe ukundanye n'umukobwa ubona ko ameze neza w'isuku n'isura, bikarangira ubonye abaye ikimuga utaramutwara, wowe umujyana wewe umutwara. Mugabo saa yawe yarabaye nabi kweri. Bo iyo nkuru biragoye kuca umuntu yoca avyishura ubu nyene, mugabo kandi ahandi naho umenga nyene umuntu. Mugaje ushaka ndayishura ubu nyene. Iyo mitwe yawe si asha je ndazi ko atawotwara wewe. Yo kumbe nagomba ndarugwemwo basha. None jewe nimba agwanze uryo rukobwa rwiwe, je noca ndarutwara. Eka data ka nzoronderera ahandi. Mana yanje, ibintu vy'izi nkundo je ndabona bigiye kunkomera. Ndiko umukobwa vraiment arankunda, ni igiki cotuma nemera akagenda? Oya oya, nta mpamvu yo kumureka agende kuko naje ndamukunda. Ahubwo rero abwiye inkuru reka tubigeze ngaha. Reka kumbanye. Ndagoye mukunda ndazi yuko. Uramaze kumenya, uramaze kuntahura. Ngopfa ngaha. Ndabira nisekereze. Hanyuma rero dada Debora, urabizi yuko tumaze iminsi tugwajije. Uyu mushiki wacu ikiringo kirekire, kandi urazi ko twagerageje uko dushoboye kose tugira ngo turabe yuko yokira, mugabo urabona ko byanse. Rero jewe kuva kiriya gihe naragiye ku musozi gusenga, ndisonzesha, guma numva amajwi, nkaba numva ijwi mu mutima riza, nkaba none noba navangiwe uko ndyamye senze, nkaba numva ijwi rinyagiritse ewana. Sinzi ukuntu ejo bundi nari ku musozi gusenga, ewana ndiko ndasenga nyene amasengesho yarese, nza mbona umuvugishwa n'Imana aje ariruka uvuvuvu mari mari mari, naho ndi asemerera ngo wa musuma we, ngo warivye ibintu by'abandi, ngo udasubije ngo bucurimbuka. Ewana aravuga, ndavuga none yo ariko avuga ciwe, tiyumvira none ciwe ko ku kazi kanje mpembwa umushahara wanje akaba ari wonjya ntigera niba bimeze gute. Akomeza aravuga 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 aravuga, niho nakubitiza agatima mpembero, nyasanga mu bintu byose biri mu buzima bwanje ikintu natwaye kidashiye mu kuri ni uyu dada. Hanyuma rero nca ndibuka yuko yari asanzwe ari kumwe n'uwundi kandi ya mugenzi Mugisha. Niyo mpamvu rero uyu munsi nari nje hano kugira ngo ndabamenyeshe imbere yuko vyoba birebire ko murazi ntawe ukina n'Imana, ibijanye n'urukundo cyangwa na mariage yanje n'uyu bise n'ibihagaze, kuko nabonye ko umviriza dada, oya nabonye mu by'ukuri dogita ibijanye n'uriya muhungu, oya dogita urya muhungu arasenga, kuko ibinciyeko mu buryo bw'impwemu nabonye ko atari ibintu bisanzwe. Hamwe no bibandanya nogira ikibazo. Banza rero ugende utunganye na Mugisha, ni Mugisha yaramukavuze ko ananiwe agaheba, je nanye nzoca ngaruka tugira mariage. Sindamwase ngo nuko ari bindi nuko ari cyo gusa vyo. Barengutare ngombya ngo tujane nanje kuri uwo musozi. Oya, ku musozi wawe uzosenga ukwawe nanye nzosenga ukwanje, Imana nawe izokubarira uza nawe izokusengera. Oya dogita ubukana nguri mwa jana kuri nangu ukunda umutima wanje gukunda urabizi na nyewe sibyo ndabigira gusa wihangane nzogusengera, urabizi yuko nanjye ndagukunda ariko nitwogabe Imana. Oya oya no ariko nta kundi nitwogabira Imana, wihangane nzogusengera bizogenda neza. None muga irya mbere mukumenyera ntiwari wasenze Imana? Ne nasenze Imana, ariko Imana ari ukuntu imeze irashobora kukurekera mu bintu, ariko imbere hari ikindi kintu iteguye, niyo mpamvu ubona yagize ibi. Gusa Imana irakoze kubitugaruye tutaragwa mu kinogo ngo tugire ingufu. Gusa nihangane, Imana izomugira neza nzomusengera. Ewana wari waduhevye nanje naje. Ewana gwera uko kiri akana gatoyi none warabaye umuntu mukuru, amahanga arahindura we. Gute? Yewe gaye amahanga arahindura. Mbe nta mugabo uraja ko haragera. Ntiharagera. Eka kumbarira. Iyo. Ashe ndacara. Haragera kabisa. Sha urakabona wirekeye abasore bo ngaho iwacu Burundi bari bagutegereje, karibu. Uzotwagwe no Burundi shantu uzotwagwe no Burundi. Eka nta Murundi yontwara. Kubera iki? Muravangana. Yo. Cyakora turi abana b'amabogare, turi abana be. Muravangana usanga muguma muraba utundi tubebe. Ariko hariya ni bon. Ayandi makuru y'imisi. Shani meza ndaho. Waduhevye n'ukuri. Nanje naje. Naje kubugeni bwa musaza wanje. Ego kweri. Gusa urabona birangiye bayipararitse. Ewe ntivyoroshe n'ukuri. Iyo mukozi wacu ariko nasanze bayipararitse n'ukuri. Bayipararitse. She birangiye bayimura mu kazawe kweri. Iwe navyuze. Iyi ntiwari warazi ko rwari kwiteguye kugira mariage n'urya mukobwa wawe. Yari yarose. Amakuru nari mfise. Ntazo waruzi, ntayo warufise kweri. Yego twagomba twari twimirije kugira mariage, mugabo urabona ukuntu byagenze. Sha bizogenda neza no ariko nta kundi. Barizo biko. Amen. Ndagiye ndabike mama. Dogita. Dogita. Debo. Sawa. Urabona ko abagabo ari abana babi. Abagabo barahemuka. Aho kwizera umugabo wo kwizera Imana. Imana yo yama ari iya mbere. Ariko dogiteri arakotse. Ahubwo wabikubwiye kare utararugwamo. Sawa. Karibu dogita. Stare uragomba. Bana hano ibo kabisa. Burundi bwahuguye neza. Ndashima kabisa. Amazi yaho ndabona yuko yaguteye aga fresher. Muragumye none? Sha ni meza no kure. Ashaho ni byiza cyane. Uzi n'inkuru. Reka neza musaza wanje ambwira ati witegure nzo kukwereka bersere wawe. Nje ngaho ni parature. Nitera aga fresher. Icare ngo ndindire ko na bersere. Nze mbona yegukanye rwa rukecuru. Uyu w'ikimuga ngo niwe bersere wanje. Misa? Nambwa ati ntigikunda gushaka kurongora uyo. Mukecuru w'umukecuru, ivegame givegame. Naramurahiriye kadashaka kurongora urya. Jewe rero naravyumahira ngo nurukurukuru. Urazi ko nabigucishijeko? Nkavyumahira ngo nurukurukuru. None ujye nyene we yakweretse. Je nari nabikubwira, azi ko nabigucishijeko. Je naravyumva nkagira ngo nurukurukuru. Kumbe vyari byo. Asha none umuhungu wanye bayike. Bari vyakehanije mu mutwe. Wewe afata umuntu w'umukecuru tena w'ikimuga. Ngo waza kurongora hari inkumi n'umusore afise amahera agikomeye. Reka turekane n'izo nkuru z'uwo muhungu wanyu muzamura musubira kayi. Aya ni makuru rero. Mbe nyene wewe ko jewe nzi imperuka tuvugana umbwira yuko utararonka ubuho bikeze bimeze gute. Ivyo no kubirindira. Naho babaye burya rumwe rumara zibiri. Wewe urambarira namba atakiracamwo turabe tubihereremwe rega none je ntubona ko nkiri singo biruko nyene ubugi twobihereramo. Ngwiki? Akantu numvise niko. Wewe? None se sinshaka kurumbira kuri wewe nko musaza wanje arumbiye kuya mukecuru. Undavye. Ubona ndi size yawe. Ndakora. We nturi gu yanje. Nturi gu yanje itondo ndaye. Bazaza ngo banyifuze ko bangana. Hama ngo nje kurumbira kuri wewe. No tumangena nka ikizungu ngwako tugapfanira hiya pana wewe. Mukama wanje. Itonde undabuce wiraba. Nturi gu yanje sha. Umbe ndakubwira mukobwa. Uvuga ngo warondewe n'abazungu, abarabu. Ariko nagenda kubwira ico utaruzi. Baca umugani mu Kirundi ngo inka irabura n'iryosha amata. Ushobora kuba wishimiye abazungu ariko ejo bakaguhemera. Doctor, hakurya icipfishije wotumurya ico wiciye. Kuribwa ni imbwa itabona. Uribwa basha guheraheza umugani nawe nubaye umwana muto. Ubu rero jewe mbaye imbwa imbere yawe. Wewe nturi size yanje, nturi gu yanje, itondo ndawe. Takora nturumu. Siga bwana. Zobatse. Désoré. Wihenze waguye hatariho. Sawa. Reka nigire. Ntaco. Tembagara ugenda. Ariko Mugi aho nyene gira urongora urya nyene. Urya mukozi nyene uri urongora nta bwenge ufise. Urya nyene ntushaka kurongora. Ntigikunda shaka kwemerera sishobora. Aguma ari umukozi ushaka kwemera kurongora urya. Eda yero kumwirukana. Data, urazi ko ndagukunda kandi urazi ko ndakubaha. Urazi ko tubana n'igihe gito cyane. Hari byinshi ntakubwiye, hari byinshi naguhishije. Nabuze ukuntu ushobora kukubwira. Ivyo utambariye kare ugenda kubimbwira ubu kubera iki? Nkaza nshushe, nkaza nzanye ivyangombwa, amabaze, ibiki, ibintu vyiza. En plus akaba yaramaze kuba n'ikimuga. Hariyo nzoja inyuma nkwirikire abageni ngo ndakwirikiye musaza wanje yarongoye. Ku vy'ukuri mushikanje, uretse ko ari we mfise imbere n'inyuma, ariko kino nico gihe kugira ngo umenye musaza we ninde. Jewe urya mukobwa vyarahuriranye. Ndibuka kera uriko urategura kuza ino, ico gihe uribuka ko nigeze kugusivya nuko nari muyabira. Burya jewe urya mukobwa namuvyaye k'abana babiri. Ngwiki? Namuvyaye k'abana babiri kuko twamenyanye kuva kera. Kubera ko rero je ntamukunda, ntamwitwararika, numva umenga sinshobora kumva nobana nawe, nahisemo nigendera, ariho naciye nza kuba ngaho. Igihe rero umutoye harya nyene wamusanze yariko ararondera akazi, ko yabayeho nabi, yahuye n'ibibazo bitandukanye bimunaniriza ubuzima, bica birahurirana umuzana ngaha. Amaze kuza ngaha, kubera barya abana nari narabivye, nawe yari yarababuze. Bazi ko nabeshe, ndaguhenda ubwa mbere karabona atoraguye ahantu, barya narabivye. Barya abana. Jewe ivyo sinshobora kuvyemera. Ibuka ko tuvukana turi abana babiri. Jewe iyo kasete nogenda kuyerekana mu mafoto, noyerekana muri Europe, nabwira ngo uyu musaza wanje arongeye ikimuga, kandi abakobwa bahari. Nubwo wari kumbwa ndakurondera akazungu kazana, ariko ukazana hariho twinshi hari, sinshobora kubikwemerera, sinshobora kurongora ikimuga mpise umukozi jewe nasizeho ntigikunda. Ndacakubwira basi. Mumbwire wareka ntigikunda. Basi rindira manze mperaheze ndakubwira. Dedemba numve. Urazi yuko mu myaka 5 maze hariya nabarya abandi bana babiri nabo duheruka kuvyarana mu Ngwiki? myaka 5. Bisigura ko ni umudamu w'abana bane, kandi abo bana bose nabiwanje. Uriyumvira ko nshobora gufata umugore w'abana bane nkamurungika, nkamureka, nkagenda kuresha izo zindi nkumi, bikamara iki? Uwo mutima wanje woba umeze gute? Ishire mu gishingo nawe cyane, wobigenza gute? Njye sindavyemera, sindavyumva kweri. Iyo myaka 5 yose igahera tuganira utambwira ko umufitaniye abana. Iyo uba mu gishingo canje nawe wari kubigenza gute? Oya, nawe utuma ndagutelefona nkakubwira ati burya naraguye mu kibazo iki n'iki n'iki n'iki, mfise ingorane iyi n'iyi n'iyi, tugahanurana nkuko dusanzwe duhanura. Ariko iyo ndigera nkora ndeka guhanuza, simanza guhanuza imbe ko ndagikora, bari kumpanuza nanje. Dada, ndagusavye imbabazi, umbabarire. Uretse nta wundi muntu nshobora gutura ibibazo vyanje, nuno mwanya nino saha nyene ndagusavye imbabazi, umbabarire. Nta kindi nokora, ndi umutsindwa imbere yawe, kuko naguhishije imyaka myinshi cyane, ariko kino nico gihe nyene kugira ngo umenye ukuri kwa musaza wawe. Ndakwinginze rero umbabarire. Ubu rero ndi nasenga w'abana bane. Bane. Nta nindi abizi. Niyo ntuma ndabimenya ndi hariya, basi nakumenya ingene nitwara. Bazi ngene namushwaniye nimara amazi imbere yiwe, kumbe simenye ko mwana avyaraye. Iyumvire nk'ubu isura nzoyishira hehe? Ngaruka kumubembereza ngo beresere beresere. Naramututse ndamwiyamamura sindagukeneye. Cumbwira rero. None wiyumvira ko wabisha bigenda gute? Dada, nta kundi vyogenda, nuko wonyemerera ndakwinginze umfashe gupanga urubanza. Nta wundi mfise imbere n'inyuma, niwe mushikanje, niwe mama, niwe papa, nije musaza wawe, nije papa wawe, urabizi imbere n'inyuma kandi nje nawe. Ego amafaranga arahari kandi byose novyishoboza urabizi, mugabo ntagufise nta munezero noba mfise. Rero kuba waramukoreye amakosa nk'ariya, kuyakemura no kuyakosora biroroshe. Turi kumwe byose bizoshoboka. Dada, ndagusavye imbabazi, unyemerere. Wewe niwe watevye, nkaryo ubivuga kirya gihe nari kugenda yabaye. Baraje kuba yabana ariko nyene nta kundi biri bugende, utegerezwa kuyikora byose. Uranyemera? Bizogenda neza. Uranyemera? Yego, si Urakoze. ikibazo. Ndakwikundira. Ah! Mushikiwa, wiyumva gute kubona turi hano hantu? Numva neza cane. Ryohewe. Nubizi none. Deo, Oui, umeze neza? je ni sawa kabisa. Bebe, warugize nawe ngo ndakwibagiwe. Ah, jeje nzoba ndi uwa mbere, ntacyo. Jeje nzoba ndi uwa mbere. Reka rero ntacyo. ndababwire. Nibere uwa nyuma. Kandi aba ari ikintu nagomba manza nshimire mushikanje ngaha, mushiki wanje, ndagushimiye cyane, ndagukengurukiye kuba wemeye kunshigikira muri runo rubanza rwanje ngiye gukoraho bukera. Ni ukuri merci, merci sana, barakoze, eh? Sinabikureka kuvyemera none abantu tuvukana turi babiri vraiment. Wari wamabuye. Wohereza satani ikibanza. Wari wamabuye wewe. Uracavyibuka? Navyibagira. Oya sha. Mugabe wo ku munsi wa mperezana, umunsi rero anzana yashimye ingene nacopoye inyama, yazi ko nawe tazoshimira. Acaranka kuzika. Uhura imbere, uhura mu maso. Ashaka ibintu vy'inkuru, agaruka usa ntuvuye. Agaruka uba ushonje, nturye. Ku sosi yari yacopoye. Yari Nziza, ndababwira Erega ibyo sivyo byatumye Izina ngenda rero bakora. ryamaze rirancanga, mvuga ngo sirikosa. Sasa mvuga ngo inde? Uraza amakofi we yampaye. Urahiye. Reka reka, gusa ntabwo ndimo ndibukiririza. Gusa mwe muri abana babi. Ngo n'ibibere Ejo byaguye. hazoshasha. Tuyage ku vyejo sha, abana kuzana ibya kera. Ejo Ndakubwira doti akantu kamwe. izobishushe. Iki? Ah! Nawe ugacuza, reka reka. Reka reka. Yashimye indagara za shugucu. Ibaze. Gusa ndababwira, Aca aracucikiranya ndabakunda cyane byose. n'umutima wanje wose, ndabakunda rwose rwose, mubyumve ko ndabakunda. Nongere kwanza nshimire Debora. Deba, kuba waramfashije ukaba urangwarije uwo mukunzi wanjye. Uyu sinomureka. Eh. Oya, unzomugwako. Uzomugwako. Eh. Imana iguhezagire cyane. Unama namubereye marene n'iwawe. Utegereze. Imbere. Hamandani aho bukera zikari doti. Ndabizi kabisa. Debora warabizi, ubu sinakunda. Ndabizi. Ndabimubaza rero, ndashaka ko muzokora ibintu spécial, apana ibintu bya bwa nizere ko wazanye dushashe kuye hanze. Wewe ntugire ikibazo, nawe nyizeye. Ubu ngiye kwambara ibaze z'amakohe. Bazin riche ya rouge, shaka ya bleu, urumva kuriya yose uzi ushaka ndahari. Wewe gusa ntugire ikibazo, wiyakire gusa nyene, mbabarira ko vyahaciye. Ubu shira uzomwigisha azomenya ingene tuzorankenyera, cyangwa uzozana sécurité ziranyambika. Ntubonere ubwaburu. Debora gusa rwagerageje kunyambika. Aha ni intango. Ejo bizaba bimeze neza, nubwo kandi Imana ibizobikorereka, ntuzorambirwe ngo wigire ikimuga ngaho, uri kimuga mugabo gikomeye siriko. Mu mutwe ndakomeye. Ah dada, ahaye ntubona ivyo Imana ikora n'agatangaza. Aha umutima wanje waragumye ko kuba narafashe icemezo bigakunda, aha sinzi gusa ngomba ko rero uzomusokoza neza iri joro nyene, ubikore ibi bivangundi ubireke. Oya, mw'ijoro reka dushake bomotse mpaka ejo mu gatondo ako turazinduka. Ah, Nubwo ameze uko turaza kuzinduka. Okay. Gusa yiyakire nyene, yashitse mu mukunda, nahishiyemo ko ndamufitiye inzigo, nta nzigo asha ndera de, ahari inzigo hari umunezero inciro ibihumbi. Gusa uzofatire musozi Cyane wanje neza. Cyane no kugira umusaza wawe ntumubabare. Yo oya, vraiment sindiryari ashobewe uri uwanje ubu. Wewe wihenze ukagira vyenaye zo kuzingira hamwe. Nombarira. Yarankuye. Gira umpindu. Emwe ndabafitiye Urambonera rero. surprise rero. Surprise yihe? Jena- Irabe ngene ugize mushikanje. Sivyo bintu mushira ku munwa mbone. Ni Debora yabinsize. Niwe Kandi ari Oya, uje navyo nahora nkunda vraiment. Reka umenye ko ubu witeguriye Urabona ko mariage. batanguye kungwaza Nuko zaransize ivyo bintu. Mugana navyo nivyo bituma usa neza ntiwamenya. Erega ubu umugore w'umuntu nande. Ejo doti, ejo mariage. Ntazonkoze ku Umwanya munwa wose jewe. dusanga ufise Erega na kare yahawumye hazoca habonye. Ah. Jere ndabafitiye surprise indirimbo nzoririmba kuri dote kuri mariage. Sindabumvisha agace gato. Irashushe. Nzoyumva neza do. Ninki wayikoze ryari? Debora ntuvyibuka ko yaranjanye. Koresha umwanya. Akantu gato gusa niho ndabumvisha. Niyo nyene. Kinyarwanda. Murakata. Araririmba mu mutungo gusa. Nta muntu yizigiye Imana w'amaramare, nawe yironderanye umwete wimutera umugongo, kuko ni Imana y'urukundo, kuko ni Imana itabara idatabaje, itabara idatabaje. Haleluya. Atawigishije inama, kuko ni Imana ihambaye ishoboye byose, yabisaba ubufasha, yabibaza muyomba cyangwa se nge ibaze nawe cyangwa inshuti n'abagenzi. Anja anasineba ani.